Pag naka-fall. Oo, yun. Set up yung set. So official. Kapalit pala ni Dio. Kabanatuan. Pinost nila si Tay Galoy. Nawa ko sa ilaw mo, tol. O, tingnan magano mag-try pa. Uy, mamamatay pa. Parang gusto niya mamatay Ay, sana yung studio Galing mo, utol. Kaya ko na mag-center stand, girls. Kaya ko na mag-center stand, girl. Tara na. Saan airdrop mo?